Қырмызды жүрдіңіз, шара жеп күзде. Ал күзің шелім меніңше, сәрі деп сізді. Шапырақтарыны шаштаудан бұрылдыңыз да. Дедіңіз, сәлеметсіз бе, сәлеметсіз бе. Шапырақтарыны шаштаудан бұрылдыңыз да. Дедіңіз, сәлеметсіз бе, аға, сәлеметсіз бе. Сәлемдестірген біздерді жайлап өтті күз. Шапырақтарын алысқа айдап өтті күз. Шапырақ тектес беріңіз, бейтаны сару. Қайда кеттіңіз, қайда, қайда кеттіңіз? Тағдырым солай білемін, бағынамын бек. Бағынамын бек, қайтайын сағынамын тек. Ұғынам, бәрін ұғынам, тағдырымды да. Сағынамын тек, бағынамын тек. Сонау күз бізге ерекше, сыйта бастырды. Сыйта бастырды бөлекше, күйіта бастырды. Қандай күші күн зол күні, сәлемдестірген. Бейтаныс бізді, бейтаныс бізді. Сол баққа келем жанымды, жара жеп күзде. Ал күзің шелім меніңше, сәлі деп сізді. Шапырақтарына шашады жүзіме әкеп. Дейтіндей сәлеметсіз бе, сәлеметсіз бе. Шапырақтарын шашады жүзіме әкеп. Дейтіндей сәлеметсіз бе, аға, сәлеметсіз бе. Шаңызды қарау деп шаршалды ұрызетіздер. Мұндай ұрызаның кезінде адам ия шаршайды, күн ұстықта шаршайды. Біраз адамдар айтып, ерігі өз-өзімен өз келіп қалған адамдар бар екен жатып, арчақта. Өз-өзімен өз-өзі аршылда бұқыр ұрызаңа. Егер ондай бұршылаш келген кезде дем алып келеміз сіздер қадалесесіздер. Концертке рухани байлық үшін алып кету үшін келеді. Со жағына сақ болыңыздар, құрметті студенттер ме, әлде ұстаздар ма, ол жағына мен шаруам жоқ. Бірақ дегенмен де концертке келгеннен кейін алдыңызда отырған жан-жағыңызда отырған адамдарды сыйлап отырғандарыңыз жөнінде ойлаймын.